Saluton, quiom da aquo venis sur mia corpo, quiam mi biciclis. Sed estis inde bicicli hodiaŭ, ĉar mi visitis unuelan mian amikon kaj havi personajn rilatojn sen vitaj teknologioj inter ni. Nun tempe, covim epoche, estas vere raraggio. Domi contentas cae felicias. Do, nu, mi iros secigi min iomete cae poste revenos por la medito. Do, restu con ni, cum meditu con ni, dankon. Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi kaj mediti kun vi sur el tiro el la dua kongreso en Ĝenevo. Temas pri el tiro el paĝo 373. Se la unuaj esperantistoj pacience elmetadis sin ne sole al constanta mocado, sed ec al grandai oferoi, cae exemple uno malricia instruistino longan tempon suferis malsaton, nur porce si povu spari iom da mono por la propaganda d'esperanto, ciu ili civi faris tion ci pro ia practica utilezzo. Se ofte personoi alforgitai alla lito de morto scribadis al mi, che esperanto estas la sola consolo de ilia finigianta vivo, ciu ili pensis tiam per ia practica utilezzo. O ne, ne, ne. Ciui memoris nur pri la interne ideo, entenata en l'esperantismo. Ne tial, che gi al proximigas reciproche la corpoin de la homoi, ec ne tial, che gi al proximigas la cerboin de la homo, se nur tial che gi al proximigas iliain coroin. Do, estas interesse vidi che Zamenhof estis razia homo, sed aliflanke li tute ne forgesis la influon cae gravezon de emozioi en la afero Esperanto. Kai mi volas inviti vin kun mediti kun mi kai kun ni sur la anekdotoj kiujn Zamenhof mencias. La malriĉa instruistino kai la persona e alforgita e all'alito de morto. Antau iom da monato e mi proponis pri discuton pri la strategio e ne nur plu vivi sed el vivi ni diru en la pandemia e poco al esperantisto e kai la partoprenanto e prescau sen escepte menciis strategio in kiel giardenumado au promenado au aliai aferoi, sed presca o sen accepte ili ne menciis ion ain rilata all'esperanto. Do mi vere volas pripensi omete kiu estas miei prioritatoi kai kion ni celas per nia esperantismo kai ciu havas individuam respondon. Do mi pli kai pli mi konas la esperanto parolantoin, ju pli mi konas la esperanto parolantoin
des pli mi constatas che esperantismo estas ne unu bloco, sed archipelago de insuletoi, kiui quelquefoie arigas kai tre ofte tutte restas isolai insuloi. Cium vi pensas pri vi? Ciu vi sentas vin insule isola esperantisto lau via maniero? Vivi esperantismon au ne? Ni cum meditu pri tio. Coran dankon kai kiel ciam antauen sen fine.